Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, hlăm dŭm thŭn giăm anei, mnuih mă bruă hiu duah êlan tlaih ƀuôn knap, pioh mnêč ngă hră mơar akâo nao čan mơ̆ng anei anăn mă bruă ti ala čar êngao, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ čơr lu mnuih êngŭm. Klei sĭt brei ƀuh, mâo lu gŏ êsei tlaih ƀuôn knap mơ̆ng leh nao mă bruă ti ala čar êngao. Anei lĕ sa hlăm dŭm êlan hdră tŭ dưn kñăm hrŏ ƀuôn knap kơ mnuih ƀuôn sang ti dŭm krĭng. Hlăm anăn mâo krĭng ngă lŏ hma, krĭng čư̆ čiăng, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Ƀiădah êngao kơ dŭm klei gĭr ktưn, adôk lu mơh klei dleh dlan čoh čuăn kơ êlan hdră ngă anei. Sang prŏng siam dua tal anei lĕ, boh tŭ dưn mơ̆ng kriêp kriêp prăk mlan, êgao sa gưl nao mă bruă ti ala čar êngao mơ̆ng gŏ êsei amai Quảng Thị Kết, ti ƀuôn Then Sin 1, xã Then Sin, kdrêč Tam Đường, Gia Lai Châu. Ară anei klei hdĭp gŏ êsei amai Kết kdlưn đĭ hĭn kah hruê lŏ dih. Ƀiădah mơak êdi anăn lĕ, mơ̆ng anei mnuih hlăm sang amâo mâo lŏ hdĭp hlăm klei jĭ jăp msĕ êlâo. Năm trước thì cả hai vợ chồng cũng đã đi bên Trung Quốc thì thấy đi Trung Quốc thì xuất khẩu. Thŭn êlâo, dua ung mô̆ đuĕ nao mă bruă ti ala čar Trung Quốc. Nao ti anăn bruă mă hơĭt kjăp, ênoh ba wĭt hơĭt mơh. Dua ung mô̆ mă bruă mâo êbeh sa thŭn. Mong muốn là sau này nếu mà Bi hmăng êdei anăp knŭk kna mâo hdră bruă ba nao mă bruă ti ala čar êngao, akâo lŏ nao dơ̆ng. Kâo ƀuh tĭng Nhật hlăk čiăng mnuih mă bruă, ung kâo čiăng nao mơh. Đi xuất khẩu lao động thế thì muốn cho chồng đi. Ƀuh klă klei mlih mrâo klă sĭt mơ̆ng gŏ êsei amai Kết, lu gŏ êsei ti xã Then Sin phŭn đĭng dlăng tui duah bruă mă ti ala čar êngao. Mơ̆ng dŭm čô mnuih hlŏng truh kơ êbeh pluh čô mnuih, hŏng klei kreh kriăng gĭr ktưn duah ƀơ̆ng thâo mkriêt mkriêm, mơ̆ng mnuih mă bruă ti ala čar êngao đru mkrăm đĭ leh klei dôk ƀơ̆ng hlăm gŏ sang. Msĕ mơh đru bi mlih knhuah mĭn mơ̆ng mnuih dôk ti sang. Boh nik gơ̆, hŏng dŭm boh gŏ êsei, mă bruă ti ala čar êngao djŏ hdră, jing leh êlan klah jĕ leh anăn tŭ dưn pioh tlaih ƀuôn knap. Ară anei, mnuih ƀuôn sang kdrêč Tam Đường mâo leh klei tŭ dưn pioh jĕ hŏng dŭm anôk mă bruă ti ala čar êngao msĕ si Đài Loan, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc. Knơ̆ng bruă sang čư̆ êa đĭng dlăng leh anăn tui duah dŭm knơ̆ng bruă đăo knang ktrŏm blang mnuih ƀuôn sang čiăng mâo nao mă bruă. Để cải thiện đời sống cho nhân dân trên địa bàn xã. Pioh mkram đĭ klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang dŭm thŭn giăm anei, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa xã bi mguôp hŏng dŭm knơ̆ng bruă djŏ tuôm, hlue ngă bruă iêu mnuih nao mă bruă hlăm ala čar êngao, hlăm êngao čar, msir bruă mă kơ mnuih ƀuôn sang. Grăp thŭn, xã mkŏm jing dŭm klei kƀĭn hưn thâo bruă mă kơ giăm 200 truh 300 čô mnuih mă bruă kơ dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm ala čar leh anăn ala čar êngao. Là làm việc trong các công ty trong và ngoài nước. Klei lar bruă mă ti ala čar êngao ba mtruh ti dŭm krĭng taih kbưi dleh knap êdimi čar Lai Châu. Hlăm anăn mâo kdrêč Phong Thổ. Gŏ êsei amai Tăn Nú Mảy, êlâo dih gŏ êsei ƀuôn knap hlăm ƀuôn. Hlăm sang knŏng mâo 3000 mét vuông lăn lŏ, mmông huŏng dua ung mô̆ hiu mă bruă mưn ti dŭm anôk mkra sang hlăm krĭng, snăn ênoh ba wĭt mmông mâo mmông hơăi. Nhằm để phát triển và đẩy mạnh hơn nữa thì chúng tôi cũng thường xuyên hợp tác và mở rộng từ 18 đến 45 để sang sản xuất trong các nhà máy. Thì em sản xuất hiện tượng khó khăn. Êdei anei, ung mô̆ amai bi trông čan 100 klăk prăk mơ̆ng knơ̆ng prăk đru mnuih ƀuôn knap, pioh brei kơ ung nao mă bruă ti Đài Loan, Trung Quốc. Với đặc thù là sản xuất, công việc về trợ cấp hay là về lương. Êgao dua thŭn mă bruă ti ala čar êngao, hŏng klei kreh kriăng kriêt mkriêm, ung amai mơĭt prăk pioh tla nư knơ̆ng prăk leh anăn êbeh 200 klăk prăk. Ti sang, amai Mei gĭr ktưn duah ƀơ̆ng, mbĭt hŏng ênoh prăk ung amai mơĭt bi mkriêt mkriêm, ayŏng amai mkra sang mrâo. Anei yơh klei mjar prŏng kơ gŏ êsei amai tlaih gŏ êsei ƀuôn knap gĭr ktưn kơ klei duah ƀơ̆ng. Chúng tôi đi xuất khẩu Đài Loan từ năm 2021. Ung kâo nao mă bruă ala čar êngao thŭn 2021, mơĭt prăk tla nư ti knơ̆ng prăk, gŏ êsei ƀrư̆ kdlưn đĭ hĭn leh. Mbĭt hŏng ƀan Mô Si San, mâo lu mơh gŏ êsei kdlưn đĭ kyua mơ̆ng nao mă bruă ti ala čar êngao. Mâo tlâo čô mnuih dôk mă bruă ti ala čar êngao, sa mlan gŏ êsei neh hmei mâo ênoh ba wĭt bi tla nư, lŏ mkrit mkriêm, rông anak hriăm hră mơar. Kyua mâo ênoh prăk ung ba mơĭt, klei hdĭp hlăm sang ƀrư̆ hruê kdlưn đĭ hĭn leh. Sang hlăm klei êpei, mra hlăk mkra mjing. Êlâo dih gŏ êsei sang dleh dlan snăk, leh ung kâo nao mă bruă ti ala čar êngao mâo prăk, kyua anăn mơh, leh ruĕ nao gưl sa, ară anei lŏ nao gưl dua. Anak êkei leh anăn mtâo êkei mrâo nao mơh. Ară anei grăp mlan ung hŏng anak mơĭt ba wĭt prăk. Klei hdĭp mrâo ƀiă klei dleh dlan, ară anei kâo mkra sang dôk. Sa xã krĭng Čư̆ Dlông kƀah djăp mta, êlâo dih mnuih ƀuôn sang Mô Si San khă dleh suăi duah ƀơ̆ng. Mơ̆ng aguah ưm kma mmăt pla mdiê ktơr leh anăn rông mnơ̆ng ƀiădah knŏng djăp kơ ƀơ̆ng huă. Lu gŏ êsei hdĭp hlăm dŭm boh sang kram drao jip jap. Ƀiădah ară anei, hriê ti xã knông lăn anei lu mơh mnuih bi kngơr hŏng klei mlih mrâo. Mbĭt hŏng ngăn prăk đru rŭ mkra pưk sang lăn klông mơ̆ng dŭm hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn. Êlan găn êrô ƀrư̆ prŏng siam, snăn dŭm boh sang kram drao êlâo dih ară anei mâo mlih hŏng dŭm boh sang xi măng doh siam. Sa kdrêč anăn lĕ, hlăm xã mâo 100 čô mnuih nao mă bruă ti Đài Loan, Trung Quốc leh anăn Nhật Bản. Ênoh jih jang hlăm sa mlan, hlăm sa čô mnuih mă bruă ti ala čar êngao ba mơĭt mơ̆ng 15 truh 20 klăk prăk. Mnuih nao mă bruă ti Nhật Bản, Hàn Quốc mâo êbeh 25 klăk prăk sa mlan. Hŏng krĭng Čư̆ Dlông knông lăn tlei knap, anei yơh ênoh prăk tui yuôm êdi. Trước đây, chưa xuất khẩu lao động thì những cái hộ gia đình và người lao động cũng rất khó khăn sau khi xuất khẩu lao động sang thị trường thì cũng về kinh phí và tiền lương cũng đảm bảo để trang trải cuộc sống. Thì hàng tháng người lao động cũng gửi 15 đến 20 triệu để về để phụ giúp gia đình, để trang trải cho gia đình cuộc sống bớt khó khăn. Thì theo chúng tôi nhận định thì công tác xuất khẩu lao động đã đem lại hiệu quả rất cao, giúp nhiều người, nhiều hộ gia đình xóa đói giảm nghèo. Tơdah nao djŏ êlan, mă bruă ti ala čar êngao, jing klei mjar tlaih ƀuôn knap, ba klei mlih mrâo kơ klei hdĭp mnuih ƀuôn sang. Klei lač anei amâo djŏ lač hmgao ôh, kyua boh tŭ dưn ƀuh klă sĭt hlăm dŭm mta mơ̆ng mnuih mă bruă mơĭt kơ sang. Klei anei mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa leh anăn mnuih ƀuôn sang tŭ yap. Gưl thŭn 2017-2022, kluôm čar Lai Châu ba mâo êbeh 670 mnuih nao mă bruă kčah thŭn ti ala čar êngao hlue si klei ƀuăn rơ̆ng. Đĭ giăm 50% mkah hŏng gưl 5 thŭn êlâo kơ anăn. Ară anei ti Lai Châu, ênoh mnuih hlăk thŭn mă bruă êbeh 304.000 čô mnuih, jih jang hlăm sa thŭn čar mâo giăm 8.000 mnuih hlăk thŭn ngă bruă. Anei yơh klei tŭ dưn prŏng kơ mnuih mă bruă hlăk ai pioh mkra mđĭ bruă dŭm mkra. Ƀiădah bi kčah lu mơh klei msir mkra bruă mă kơ mnuih mă bruă. Hlăm krĭng, ka mâo mơh wăl dŭm mkra prŏng, bruă lŏ hma pla kyâo, bruă čhĭ mnia ka đĭ kyar ktang kjăp. Kyua anăn, ba nao mă bruă ti ala čar êngao jing hdră mnêč mâo dŭm gưl knơ̆ng dhar bruă ti Lai Châu mđing dlăng, mtrŭt mjar. Hlăm anăn bruă iêu mthưr kơ hdră bruă klei tŭ dưn mơ̆ng nao mă bruă ti ala čar êngao mâo ngă êlâo. Bi đru mnuih mă bruă ti dŭm kdriêk dleh knap čar Lai Châu mâo dŭm klei hưn lač klă djŏ, leh anăn đăo knang kơ duah bruă mă ti ala čar êngao. Krah mlan 4 mrâo êgao, phŭn tal êlâo, sa klei kƀĭn ngă hră mơar duah bruă mă mâo mkŏ mjing hlăm brô pă hruê ti pă kdriêk. Tui duah kơ klei kƀĭn ngă hră mơar anei, amâo djŏ knŏng phung êrai dam hlăk thŭn mă bruă, lŏ mâo phung hđeh adŭ 12, anăn lĕ êpul mnuih dơ̆ng mŭt hlăm anôk mưn mnuih mă bruă. Leh ruê̆ hriăm adei amra nao kahan, tơdah amâo mâo djŏ kahan, snăn adei amra akâo nao mă bruă ti ala čar êngao. Adei tui duah mâo bruă tlŏ mdrao tĭng Nhật. Mơ̆ng điêt adei đuĕ kbưi sang leh, snăn adei mĭn tơdah kbưi sa, dua, tlâo thŭn kăn dih nai lei. Hŏng dŭm knơ̆ng bruă ngă hră mơar duah bruă mă leh anăn dŭm knơ̆ng bruă mưn mnuih mă bruă, snăn bruă bi mtuôm ƀô̆ hŏng mnuih ƀuôn sang pioh êmuh hrăm jing leh klei tŭ dưn pioh duah mnuih mă bruă. Nao mă bruă ti ala čar êngao jing klei dleh, khădah klei čoh čuăn mơ̆ng anôk mưn mnuih mă bruă ñu prŏng. Dù bà con có đi hay không, khădah klei nao amâodah hơăi tui hlue si mnuih ƀuôn sang, khă snăn ăt dleh mơh mtrŭt mjhar. Tơ msĭn mkra dưi, mnuih ƀuôn sang amra mâo klei hưn mthâo, klei tŭ dưn amra kdlưn đĭ hĭn. Sĭt mkŏ mjing dŭm klei kƀĭn duah bruă msĕ anei, hmei bi hmăng ba klei hưn mthâo klă djŏ truh kơ mnuih mă bruă, mrŏ hĕ klei hêñ guam, kbưi sang, kbưi alŭ ƀan mơ̆ng mnuih ƀuôn sang kdriêk dleh knap anei. Klei sĭt brei ƀuh, hŏng krĭng čư̆ čhiăng krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, nao mă bruă ti ala čar êngao, amâo djŏ knŏng ba wĭt ngăn prăk, lŏ đru msir bruă mă, mkriêt mkriêm prăk msĕ mơh, dŭm klei thâo kơ mnêč mă bruă hlăk gưl mă bruă ti ala čar êngao. Mgoh doh war rông, răng mgang klei ruă, kriê mgang klei suaih pral kơ mnơ̆ng rông, jing leh dŭm mta bruă mă phŭn mơ̆ng ayŏng Tiêp. Êbeh 4 thŭn mă bruă hlăm war rông mnơ̆ng ti Hàn Quốc. Bruă mă anei djŏ ai, mâo ênoh ba wĭt, leh anăn leh ruê̆ klei kčah, ayŏng gơ̆ ngă ruê̆ hră mơar hmar lŏ plăk wĭt ti Hàn Quốc. Đợt đấy em về là trong người cũng Gưl anăn adei wĭt hlăm asei mâo djă 7 truh 800 êklăk prăk ba wĭt tla nư hlăm sang leh anăn mkra wĭt pưk sang. Ară anei adôk ƀiă. Adei lŏ čiăng nao kyuadah ară anei prăk pô mkriêt mkriêm ka djăp. Kâo nao mă bruă ala čar êngao mkriêt mkriêm prăk pioh mkŏ mjing klei dua ƀơ̆ng kơ êdei anăp. Mình làm ăn mình nghĩ về lâu dài hơn. Ƀuh lu mnuih mă bruă ti ala čar êngao tŭ dưn, snăn khă dua anak dôk điêt, amai Loan gĭr ktưn brei kơ ung nao Hàn Quốc klam mâo mưn, mâo tla 40 êklăk prăk sa mlan. Hlue si kâo, nao mă bruă jăk mơh, kyua mâo prăk yua kơ klei duh ƀơ̆ng, kriêt mkriêm đa. Mă ba wĭt mkŏ mjing bruă mă, mâo klei thâo kơ mnêč mă bruă, ngă yua hlăm klei dua ƀơ̆ng aguah tlam, kbưi ung mô̆ gĭr yơh, bi dôk ti sang ti amâo thâo dŏ ƀơ̆ng. Phŭn tal êlâo ƀuh boh tŭ dưn klă sĭt mơ̆ng bruă atăt ba mnuih ƀuôn sang nao mă bruă ti ala čar êngao, snăn hlăm wưng êgao Lào Cai, mtrŭt ktang bruă hưn mthâo mbĭt anăn, mđing dlăng kơ bruă krơ̆ng kjăp klei tŭ dưn kơ mnuih mă bruă. Huyện cũng đã chỉ đạo các doanh nghiệp tham gia Kdriêk gĭt gai dŭm knơ̆ng bruă đru ngăn prăk bi ktrâo mblang, đru mnuih ƀuôn sang ngă hră mơar čan prăk, mrŏ hĕ klei gun kpăk. Hŏng dŭm knơ̆ng bruă tŭ mưn mnuih mă bruă hlăm krĭng, kdriêk ksiêm dlăng leh anăn mâo klei hưn mthâo mơ̆ng knơ̆ng bruă djŏ tuôm, msĕ si knơ̆ng bruă kriê dlăng mnuih mă bruă knŭk kna, knơ̆ng bruă kahan kai keh leh anăn mnuih ƀuôn knap čar Lào Cai. Lào Cai, mkŏ mjing sang bruă hưn mthâo, ktrâo mblang leh anăn đru kơ mnuih mă bruă nao mă bruă ti ala čar êngao. Hlue si kčah, gưl thŭn 2021, 2025, čar gĭr ktưn mâo 3000 mnuih mă bruă nao mă bruă ti ala čar êngao hlue si kčah. Pioh dưi ngă klei čuăn anei, bruă hưn mthâo iêu lač kơ mnuih mă bruă thâo hdră bruă, hdră bhiăn, mă bruă jing klei jăk êdi, mrâo hĕ klei amâo mâo jăk srăng tuôm msĕ si dŭm anôk mkăn. Hàn Quốc jing leh sa hlăm dŭm anôk mă bruă prŏng êdimi ala čar drei, yap tal tlâo leh Nhật Bản, Đài Loan. Ƀiădah ară anei, ênoh mnuih mă bruă Việt Nam tlĕ đuĕ nao dôk soh hdră hlăk ngă bruă ti Hàn Quốc hlăk lu êdi, truh êbeh 30 drei êtuh. Kyuanăn, mrâo anei knơ̆ng bruă kriê dlăng mnuih mă bruă ala čar êngao hưn mthâo hlăm êlan đŭng mjưh mdei ruah mă mnuih nao mă bruă ti Hàn Quốc hŏng dŭm kdriêk mơ̆ng pă čar Hải Dương, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh. Anei lĕ dŭm anôk mâo lu mnuih nao dôk soh hdră hlăm kluôm ala. Yap knŏng čar Thanh Hóa mâo êbeh 6.000 mnuih mă bruă nao mă bruă ti Hàn Quốc. Hlăm anăn mâo giăm 900 mnuih mă bruă soh hdră. Hlăm čar mâo dua kdriêk bi anôk mưn mnuih mă bruă Hàn Quốc mjưh mưn mnuih mă bruă mâo Đông Sơn, Hoàng Hóa. Mnuih mă bruă tlĕ đuĕ, amâo djŏ knŏng ngă jhat kơ klei jĕ giăm bruă mă plah wah Việt Nam, Hàn Quốc, lŏ ngă jhat kơ dŭm mnuih čiăng nao mă bruă ti anôk tŭ dưn anei pioh mă bruă. Khă leh wĭt ala čar sui leh, Ayŏng Cương, ti xã Hoàng Đông, kdriêk Hoàng Hóa, amâo mâo dưi wơr ôh hlăk gưl mă bruă soh hdră ti Hàn Quốc. Kyua nao mă bruă mbur, snăn bruă mă mơ̆ng ayŏng amâo mâo hơĭt. Dŭm klei răng mgang êđăp ênang kơ mnuih mă bruă kăn mâo. Ayŏng gơ̆ nanao dôk hnĭng kơ pô huĭ hyưt kơ bruă djŏ tuôm ala čar găp mă krư̆. Klei huĭ hyưt anăn amâo mâo ñu êsei djam pĭt đih kăn hơĭt. Kyuadah sĭt leh mâo mă, mơ̆ng anăn mơh, bruă êdei anăp kơ ayŏng gơ̆ čiăng lŏ nao ti Hàn Quốc mra dleh. Khi mình ra bất hợp pháp thì cái công việc thì mình làm thì lúc nào mình cũng trong cái Hlăk kâo mă bruă soh hdră nanao hruê mmông pô huĭ hyưt, kyuadah srăng mâo mă amâo mâo thâo mnĭt mmông. Có thể là lo lắng là mình có thể bị bắt lúc nào cũng Tal dua dôk huĭ tơ amâo mâo mbhă truh ngă jhat kơ asei mlei hlăk mmông dôk mă bruă snăn klei đru tlŏ mdrao kăn mâo lei. Là cái nguồn bảo trợ và cái chế độ của mình sẽ không được hưởng nữa. Čiăng msĕ si ayŏng Cương leh wĭt kơ ala čar mâo 3 thŭn, ƀiădah amâo thâo wơr ôh klei ngă kơ ayŏng Điệp, arăng tlĕ mdăp prăk mlan, hdĭp đuĕ dăp. Truh ară anei klei hdĭp ƀrư̆ hơĭt kjăp hĭn leh hŏng bruă mkra sang. Kâo bi mĭn snei, dŭm ƀĭng găp kâo tơ nao sui leh lŏ plăk wĭt yơh, dôk hlăk ai, dôk lu bruă mă ti anăp. Kyua mâo ênoh mnuih mă bruă soh hdră lu, snăn hlăk akŏ mlan 3 thŭn anei, knơ̆ng bruă mnuih mă bruă Hàn Quốc bi hưn mthâo klă nik mjưh mưn mnuih mă bruă hlue hdră bruă EPS hŏng dua kdriêk Hoàng Hóa leh anăn kdriêk Đông Sơn čar Thanh Hóa. Bruă mjưh tŭ mưn mnuih mă bruă kơ dŭm anôk mâo ênoh mnuih mă bruă nao dôk soh hdră ti Hàn Quốc mơ̆ng 70% kơ dlông. Leh anăn ênoh mnuih mă bruă jih hruê kčah amâo mâo wĭt kơ ala čar djŏ hruê kčah mơ̆ng 27% lŏ kơ dlông. Klei mđing êdi anăn lĕ Hoàng Hóa leh anăn Đông Sơn jing dua kdriêk mjưh tŭ mưn mnuih mă bruă nao ti Hàn Quốc lu thŭn. Ngă kơ êbeh êtuh mnuih mă bruă hriăm klei Hàn amâo mâo dưi nao mă bruă ti Hàn Quốc. Những năm qua thì Hoàng Hóa đã bị cấm. Thì cũng là một cái rất Dŭm thŭn êgao Hoàng Hóa mjưh kăm, anei yơh klei kƀah êdi kơ mnuih mă bruă hlăm krĭng čiăng nao mă bruă ti ala čar êngao. Đối với nguồn lực lao động của Hoàng Hóa. Anei yơh klei amâo jăk hŏng mnuih mă bruă ti Hoàng Hóa. Hmei hlăk mâo 4.000 mnuih mă bruă ti ala čar êngao. Ti Hàn Quốc hmei mâo 445 mnuih mă bruă. Lao động. Ƀiădah thŭn 2021, mâo 125 mnuih mă bruă soh hdră. Jih thŭn 2022, kdriêk adôk 112 mnuih mă bruă soh hdră. 22, cuối 22 thì chúng tôi còn 112 lao động. Những cái huyện mà bị tạm dừng Dŭm kdriêk bi mjưh mdei ba mnuih mă bruă nao ti Hàn Quốc, mâo dŭm kdriêk ktang kơ atăt ba mnuih mă bruă ti ala čar êngao, anei yơh klei kƀah prŏng êdi kơ kdriêk. Đặc biệt là Hàn Quốc. Cho nên khi mà bị tạm dừng đi làm việc Hàn Quốc thì đấy là một cái thiệt thòi rất lớn. Hŏng dŭm gŏ êsei leh anăn mnuih mă bruă hlăm krĭng, kyua mă bruă ti Hàn Quốc mâo ênoh đĭ, prăk bi liê ƀiă, anei yơh hdră bruă ba klei tŭ kơ mnuih mă bruă mơ̆ng knŭk kna. Và chi phí thì thấp, bởi vì chương trình đi làm việc Hàn Quốc là chương trình phi lợi nhuận. Anôk mă bruă ti Hàn Quốc nanao ba klei tŭ jăk kơ mnuih mă bruă kyua mâo ênoh ba wĭt đĭ mkah hŏng anôk mă bruă mkăn. Dŭm klei đru mơ̆ng chính phủ tŭ jăk. Kyua anăn klei čiăng nao mă bruă ti Hàn Quốc đĭ lu hlăm dŭm thŭn giăm anei. Thŭn 2023, Thanh Hóa mâo giăm 6.000 mnuih akâo bi lông nao mă bruă ti Hàn Quốc. Ƀiădah mơ̆ng klei mnuih mă bruă nao dôk soh hdră ngă lu klei amâo mâo jăk, čăk kơ mâo ngă lu hdră mĭt msĭn mkra pioh mgang hĕ klei ênguôt anei. Anei lĕ sa klei bi mtuôm plah wah knơ̆ng bruă sang čư̆ êa xã Đông Quang, kdriêk Đông Sơn, hŏng gŏ êsei mâo mnuih dôk soh hdră ti Hàn Quốc. Mnuih ƀuôn sang mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa pŏk mblang dŭm klei amâo mâo jăk kơ mnuih mă bruă sĭt mă bruă leh anăn nao dôk soh hdră. Klei hưn thâo mơ̆ng mnuih mă bruă sĭt plŏk wĭt kơ ala čar djŏ hruê kčah. Kyua iêu mthưr mtrŭt mjhar kơ kŏ tŭn truh ară anei, xã Đông Quang mâo 17 hlăm ênoh 35 mnuih mă bruă hdĭp mda soh hdră ti Hàn Quốc wĭt kơ ala čar. Về phía Ủy ban nhân dân á, thì cũng đã tuyên truyền vận động bằng nhiều cái kênh, bằng các cái hình thức. Xã iêu mthưr mtrŭt mjhar hŏng lu êlan hdră ngă, hlăm đĭng truh asăp blŭ iêu mthưr kơ mnuih ƀuôn sang boh nik gơ̆ trŭn nao ti dŭm gŏ êsei mâo mnuih mă bruă, pioh thâo nao mă bruă soh hdră jing klei ngă soh hdră bhiăn. Mơ̆ng anăn, mnuih mă bruă êlưih thâo săng, hmei hlăk mtrŭt mjhar klei iêu mthưr. Vận động tiếp và tuyên truyền tiếp sâu rộng hơn nữa. Pioh msir mkra mnuih nao mă bruă hdĭp mur ti Hàn Quốc, čar Thanh Hóa, bhăn jao kơ knơ̆ng dhar bruă gĭt gai ba mnuih mă bruă ti ala čar êngao dŭm kdriêk ƀuôn prŏng. Hŏng anôk mâo mkŏ mjing êpul pŏk mblang, pioh đru kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa xã kơ dŭm boh gŏ êsei mâo mnuih hdĭp leh anăn mă bruă mur ti Hàn Quốc. Čih anăn dŭm mnuih mă bruă soh hdră leh anăn mnuih leh ruê̆ klei kčah amâo mâo čiăng wĭt kơ ala čar ti sang hâo hưn alŭ, leh anăn iêu mthưr hlăm đĭng blŭ msăp truh kơ dŭm xã alŭ kơ mnuih mă bruă ăt mâo mtrŭt mjhar hlue ngă. Chúng tôi đã xây dựng Hmei mkŏ mjing êlan hdră, mkŏ mjing lu hruê duah bruă mă, klei ngă hrăm ar duah bruă mă, bi mkŏ hŏng dŭm krĭng hlăm kluôm ala đru kơ mnuih mă bruă tui duah mâo bruă mă djŏ guôp. Người lao động tìm kiếm những công việc nó phù hợp. Sau khi các cái công dân xuất khẩu về, Sĭt leh mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao plŏk wĭt ala čar, mra mâo bruă mă, msĕ si bruă čhĭ mnia amâodah bruă mă ti dŭm knơ̆ng bruă dŭm krah hlăm krĭng. Kyuadah ară anei, ênoh mnuih mă bruă hlăm krĭng adôk kƀah. Lao động của địa phương đang khan hiếm. Knơ̆ng kriê dlăng mnuih mă bruă ala čar êngao hlăk mă bruă hŏng tĭng Hàn Quốc, pioh bi mklă nik ênoh mnuih mă bruă bi mlih hlăm klei jưh dôk leh anăn ba mđuĕ hlăm hrăm ar čih mnuih mă bruă soh hdră. Bruă ruah mtô mhriăm boh nik gơ̆ mtô bruă, ktrâo êlan kơ mnuih ngă bruă mơ̆ng dŭm knơ̆ng bruă, êlâo kơ atăt ba nao mă bruă ti ala čar êngao. Mnuih leh nao mă bruă ti ala čar êngao pioh iêu mthưr mtrŭt mjhar mnuih mă bruă wĭt kơ ala čar, sĭt leh ruê̆ hruê kčah. Mklă nik bruă mă, mơ̆ng gŏ êsei mnuih mâo bruă mă, đru êlưih jăk pioh bi mkŏ hŏng anôk mă bruă, đru kơ mnuih mă bruă ti Hàn Quốc leh plŏk wĭt ala čar mâo bruă mă hơĭt kjăp. Klei sĭt brei ƀuh, kha ba mnuih mă bruă ti ala čar êngao amâo dlăng jing êlan hdră tŭ dưn pioh msir bruă mă, mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih mă bruă. Boh nik gơ̆ ti krĭng Ngă Lŏ Hma, krĭng Čư̆ Čhiăng. Ƀiădah, pioh êlan hdră anei ba wĭt boh tŭ dưn rơ̆ng kjăp adôk lu klei bi trông čhai. Anôk mâo lu mnuih mă bruă, snăn lŏ bi mhro hĕ kyua klei ngă soh. Bi ti dŭm krĭng mâo mnuih ngă bruă êngŭm, anôk mưn čiăng lŏ dleh jĕ prŏng klei guam. Sa hlăm dŭm klei phŭn mâo ngă kơ mnuih mă bruă ti dŭm xã dleh knap, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă adôk hêñ guam nao mă bruă ti ala čar êngao kyua huĭ mplư, đuôm nư klei. Kyua anăn, tlah čiăng ngă anăn lĕ, mnuih ƀuôn sang tui duah klei hưn thâo mưn mnuih mă bruă ti dŭm knơ̆ng bruă mâo ngă hrăm ar, leh anăn mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao, mơ̆ng êlan hdră, knơ̆ng bruă kriê dlăng mnuih mă bruă ala čar êngao, amâodah knơ̆ng bruă kriê dlăng mnuih mă bruă hlăm krĭng. Klei mdê hĭn, hdră bruă, hdră bhiăn kơ bruă ba mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao mâo ênŭm djăp. Ƀiădah, bruă mtrŭt mjhar ti dŭm krĭng čiăng kơ mâo klei mđing hĭn, boh nik gơ̆ hlăm bruă iêu mthưr ktrâo mblang, pioh iêu ba mnuih mă bruă ti dŭm krĭng Čư̆ Čhiăng, krĭng dleh dlan. Công tác tuyên truyền, phổ biến các thị trường lao động ngoài nước, các chính sách pháp luật và đặc biệt Mtrŭt ktang bruă iêu mthưr pŏk mblang kơ dŭm anôk mưn mnuih mă bruă ti êngao ala čar. Dŭm hdră bruă hdră bhiăn. Bi ksiêm klă nik hlue si mdê krĭng, pioh mâo hdră mnêč iêu mthưr djŏ guôp, ñu kma hlăm klei hdĭp. Chính sách hiện nay chúng ta cũng phải có Hlue ngă djŏ bruă mtrŭt mjhar dŭm hdră bruă ba mnuih mă bruă ti ala čar êngao. Mơ̆ng klei ksiêm, adôk mâo knuă druh hlue ngă hră mơar pioh ba mnuih nao mă bruă ala čar êngao ka djŏ. Snăn dŭm krĭng, dŭm knuă druh čiăng mâo thâo săng klă djŏ, ktrâo mblang kơ kđơ̆ng bruă dŭm mkra, mnuih ƀuôn sang ngă hră mơar. để làm sao họ làm đúng các thủ tục. Hlăm wưng ti anăp, čiăng kơ ngă jăk dŭm hdră bruă klei čoh čuăn, ngă hră mơar ba kơ mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao. Quy định, rồi kể cả thủ tục đặc biệt. Čiăng kơ êlưih, brei kơ mnuih ƀuôn sang hmar mâo čan prăk amâodah mâo hdră bruă đru ba mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao mơ̆ng knŭk kna. Được vay vốn hoặc là được hưởng các chính sách từ các cái chính sách, quy định của nhà nước. Người dân tộc thiểu số hoặc là nghèo các vùng sâu vùng xa thì Sĭt ba mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao hŏng mnuih djiê ƀiă, mnuih ƀun knap ti krĭng tač kbưi, čiăng kơ mâo hdră bruă đru lu hĭn kah hŏng dŭm mnuih mă bruă mkăn ti krĭng ngă lŏ hma ƀuôn prŏng. Dŭm knơ̆ng bruă dŭng kram kŏm jing tuôm hriăm hlăm krĭng, mrŏ kơ mnuih ƀuôn sang nao dôk kbưi. Thŭn 2022, kluôm ala mâo 342.800 mnuih mă bruă ti ala čar êngao, čiăng mdưm hŏng hlăk kơ lei êlâo klei ruă tưp Covid-19. Thŭn 2023, Việt Nam čoh čuăn ba giăm 110.000 mnuih mă bruă ti ala čar êngao. Yap knŏng dua mlan akâo thŭn, mnuih mă bruă Việt Nam nao mă bruă ti ala čar êngao giăm 28.500 čô mnuih. Hdră bruă leh mâo, tŭ dưn mơ̆ng klei ba mnuih nao mă bruă ti ala čar êngao ƀrư̆ đĭ. Ƀiădah truh ară anei, ênoh mnuih mă bruă kdriêk kdreh knap leh anăn mnuih mă bruă djiê ƀiă, nanao mă bruă ti ala čar êngao adôk ƀiă. Bi ti anôk mkăn adôk lu mnuih mă bruă nao soh hdră. Amâo mâo klei mkăn ôh, mđĭ klei thâo kơ bruă, ba djăp klei hưn thâo kơ anôk mưn mnuih mă bruă msĕ mơh hdră bruă đru kơ mnuih mă bruă, hdră bhiăn ala čar găp, jing sa hdră mnêč tŭ dưn. Mâo snăn kơh, bi mtrŭt mjhar ba mnuih nao mă bruă ala čar êngao tŭ dưn rơ̆ng kjăp, đru mguôp mkra mđĭ kơ dŭm kdriêk ƀun knap lač hjăn, krĭng ngă lŏ hma, krĭng čư̆ čhiăng, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă lač mbĭt.